madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani ichokera kuno ku MBC muli ndine Marisa Zamawa ndi mnzangayu Savita Wilima. Koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates ndilokonzeka kuthandiza dziko lino pothana ndi vuto la mafuta a galimoto. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yowunika momwe nthambi za boma zizigwirira ntchito. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yagonjetsa Zambia ndi zigoli 52-39 mu mpikisano wa maiko a mu Africa omwe ukuchitikira mdziko la Namibia. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates ndilokonzeka kupereka thandizo lofunika pothana ndi vuto la mafuta mdziko muno kudzera mu ndondomeko yogulira mafuta yomwe yasinthidwa kuchokera ku boma lina kupita ku boma lina. Polankhula ndi MBC pambuyo pa zokambira nazo, Dr. Chakwera waonetsa kukhutira ndi zomwe akambirana ndi president wa dzikolo ndi akuluakulu ena a boma. Alimi andera la mfumu yayikulu Tsabango ku Lilongwe ayamika wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi kamba kuwapatsa fetereza komanso mbewu yachimanga ponena kuti ziwathandizira kuti adzakhale ndi chakudya chokwanira ndi kuthana ndi njala. Lolemba mmawa Ausi anapeza alimiwa m'minda mwawo ndipo anawapatsa zipangizo komanso anawathandiza kulima. Olive Perry wafika ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anakayendera mwadzidzidzi alimi andera la mfumu yayikulu Tsabango ndi kuwapatsa matumba afetereza ndi mbewu yachimanga kuti ulimi wawo upite patsogolo. Ulendowu wadzetsa chiyembekezo kwa Loveness Phiri, mlimi wochokera mmudzi mwa Kadzakumanja derali pomwe alandira matumba awiri afetereza komanso mbewu yachimanga. Dr. Usi anawapeza aphiri pamunda omwe amalima kuchita ganyu kuti apeze chakudya cha banja lawo. Aphiri ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu kamba kathandizoli ponena kuti liwathandiza kudzakhala ndi chakudya chokwanira chaka chamawa. Thokoza kwambiri oti mthokozo umenewu upitirire ndithu mpakana kalekale anthu enanso akachitire ngati mmene anichitira ineyo. Feterezayo woti ndikalime pamunda panga mbewu ndikadzala feterezayo ndikathira chaka chamawa ndikuona kusintha. Akib Daniel amudzi mwa Khundinahali ku derali ati ndi wokondwa kamba zomwe wawachitira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino popereka zipangizo za ulimi ku banja lawo ponena kuti zibweretsa kusintha pa umoyo wawo. Ilosagala kupambana chifukwa izi zinazosambezeka kuti apapa panotsa Mulungu aonjezere. Dr. Usi anayamba kugawa zipangizo za ulimi kwa alimi a mchigawo chakumwera ndipo tsopano afikira mchigawo chapakati pofuna kuti anthu akhale ndi chakudya chokwanira ndi kusintha miyoyo yawo. Pakadali pano Dr. Usi adzipereka kuti ayika malata pa nyumba ya banja lina m'mudzi mwa Mbunda. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko zowunika momwe nthambi za boma zizigwirira ntchito. Ndondomekoyi ikuyembekezeka kumaoneka nthambi za boma kuti zizipereka malipoti a momwe zinthu zikuyendera nthambiyo isanalandire ndalama kuchokera ku boma. Nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda yati kukhazikitsidwa maka kwa ndondomekoyi kuthandizira anthu ogwira ntchito mboma kuti azichita zinthu mokomera anthu onse. Tili ndi zambiri mu lipoti la Trust Office. Ndondomeko yomwe ikhazikitsayi ayikonza ndi cholinga chionetsetsa kuti nthambi za boma zikutumikira anthu moyenera, kuyika zinthu poyera komanso kulimbikitsa ulamuliro wabwino. Nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda yati ndondomekoyi ithandizira boma kuti lilimbikitse zinthu zokhazo zomwe zikupindulira anthu mdziko muno. Zithandiza kuti tikamapanga mapulani tipange mapulani tikudziwa ndithu chenicheni chofunika kuchita. M&E National Policy yayika ndondomeko zimene mukhoza kuta pachizungu amatuchita monitor kuti kodi chimene tuchitachi chuchitika moyenera komanso panga evaluate kuchonga kuti kodi zotsatira zake za chimene tinachita zikupindulira Amalawi. Ndipo mkulu wa bungwe la UNDP kuno ku Malawi, Fenella Frost, wati boma tsopano likhala ndi upangiri uzindikira zinthu zomwe zikupindulira anthu ambiri komanso kukonza mavuto omwe akulepheretsa ndondomeko zina kuti zisamayende bwino. Ndondomekoyi akuti ithandiziranso kuti boma lisamaononge ndalama mwachisawawa komanso kuti nthambi za boma zitumikira anthu bwino ngakhale ndi ndalama zochepa.
Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati lamulo lidzagwira ntchito kwa nyumba zofalitsa mawu zomwe zizilemba nkhani zachisankho mosakomera anthu kapena mosayenera zomwe anati zingathe kuzetsa chipwirikiti mdziko muno. Akunkuyu anena izi ku Lilongwe pomwe amatsegulira msonkhano wa akuluakulu amabungwe owulutsa mawu maka omwe bungwe la MACRA linakonza. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Beatrice Mwape. Kwa masiku awiri akuluakulu olemba nkhaniwa akhala kukambirana za momwe angagwirire ntchito yawo moyenera poyika chidwi pa chisankho cha chaka chamawa. Izi zachitika pomwe dziko lino likukonzekera chisankhochi. Mawu ake pomwe amatsegulira msonkhanowu, nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu yapempha ofalitsa nkhaniwa kuti akhale ndi udindo pamomwe angaperekere uthenga okhudza chisankho kwa anthu ndi kuti agwire ntchito motsata malamulo a ntchito yawo. Iwo auza akuluakuluwa kuti agwiritse ntchito msonkhanowu kupeza ndondomeko zabwino za momwe angagwirire ntchito moyenera, ndipo ati malamulo adzagwira ntchito kwa ofalitsa nkhani amene angalembe nkhani mosatsata ndondomeko za ntchito yawo. Kuli anthu amene ndi afulu, amene andi ufulu wawo okavota, amene sitimafuna kuti wapondereze ufulu umenewo, komanso si bwino kuti iwo ufulu umenewo wina awapondereze powauza zimene iwo sakufuna kumva, amene akufuna kuti awatume zimene iwo sakufuna kuti midota akachita. Tsono pochita zimenezo timapempha kuti aliyense owulutsa nkhani agwire ntchito yake motsatira malamulo. Fa malamulo alipo. Ndi malamulo momwenso muli zilango zimene zimaperekedwa kwa amene akuwulutsa nkhani mosakhala bwino. Mkulu wa bungwe la MACRA, Daud Suleiman, atolemba nkhaniwa ali ndi udindo waukulu poonetsetsa kuti uthenga wa ndondomeko za chisankho ukufika moyenera kwa anthu. Iwo ati mpofunika kuti olemba nkhaniwa adzipereka mwayi ofanana kwa onse okhudzidwa ndi kulemba nkhani mmene zilili. Mayiko ena ndithu adaotchedwa, mayiko ena adapita ku nkhondo chifukwa cha mawayilesi. Ndi katundu nkhani imene tikuyika pa wireless, zimene tikulankhula pa mawayilesi amphepo ndi zinthu zoopsa kwambiri. Tikuyenera kuti tiyendere limodzi ndiyo linga chakuti taphunzitsa Malawi za udindo wawo pa nkhani ya mavoti, koma ife ngati amawayilesi tisagwiritsidwe ntchito ngati chida choti tiyatsire moto madera ena ndi ena mdziko muno. Mmodzi mwa omwe akuchita nawo msonkhanowu yemwe ndi mkulu wa nyumba yowulutsa mawu ya Angaliba, Rodrick Molonya, ati msonkhanowu wabwera mu nthawi yake pomwe gawoli likusintha kachitidwe ka zinthu. Tikambezo kuti kuli migodi ku Malawi, tikambeso kuti kuli zambiri. So broadcasting ndi chinthu chimene mwina ngati Malawi kuno kumwina anthu samachikhazikitsa ngati kuti nchofunikira kwambiri. Koma nchofunika inuyo ndofunika kuti muzipanga kutambasula zinthu mmene zilili. Pali chiyembekezo kuti pamapeto a msonkhanowu olemba nkhaniwa akhala ndi upangiri wabwino wa momwe angalembere ndi kufalitsa uthenga okhudza chisankho. Msonkhanowu ukuchitika pamutu owunika mmene olemba nkhaniwa angagwirire ntchito yawo moyenera poonetsetsa kuti anthu ali ndi chikhulupiriro mu uthenga omwe akupereka. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bungwe la WaterAid Malawi lasainirana mgwirizano ndi wailesi ya MBC omwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo nkhani zokhudza ukhondo komanso kasamalidwe kamadzi. Poyankhula pamwambo osainirana mgwirizanowu mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa MBC a George Kasakula ati wailesi ndiyodzipereka pofalitsa nkhani zachitukuko monga za mtundu, ndipo iwo alonjeza kuti akonza mapulogalamu omwe akhale apamwamba okhudza nkhani za madzi ndi ukhondo. Chimene chilefeyo tapatsa crew, tapatsa timu yawo yotaziyenda nawo azipita kumene kuli ma project yawo. Cholinga nchakuti ifeyo ngati MBC patokha tini udindo umene adatipatsa malamulo a dziko lino communication za 2016 yonena kuti tizikamba za development, tizikamba za mmene dziko likuyendera, komanso ena amene alibe mawu pakupeza mavuto pa ground ife tisakupita ukauza kuti ukapatsa mawu, ukapatsa voice kuti anene kuti zikuvuta nzakuti zakuti. So ife ndifokhoza ngati MBC chifuna kuti imeneyi ni ntchito yathu. Zimene achita WaterAid angokankhira pumbwa kuchipwete chifukwa ifeyo iyi ntchito yathu imene nopanga tsiku ndi tsiku. Ndipo mkulu wa WaterAid Malawi mdziko muno a Peter Phiri ayamikira mgwirizanowu ndipo ati akukhulupirira kuti uthandiza kukopa mabungwe ena othandiza pa nkhani zachuma maka popititsa patsogolo nkhani zachitukuko cha madzi ndi ukhondo. Mgwirizano umenewu uchita kwakukulu kwambiri chifukwa ukutipatsa mpata onena otithandizira pa ntchito imene timapanga
yokweza ntchito zokhudzana ndi madzi komanso ukhondo. Nthawi zina mwina sitimatha kupereka mpata kwa iwo amene akukhudzidwa kwambiri ndi nkhaniyi, komano mgwirizanowu utithandiza kukatenga nkhani kuchokera kwa iwo amene akukhudzidwa kwambiri, kutinso anthu amene amapanga ma decisions akuluakulu, amene amapanga allocate ndalama kuti zizipita ku nkhani ya madzi komanso ukhondo, athe kudziwa kuti kodi challenge ndi yayikulu bwanji. Ndiye mgwirizano wathu utithandiza kwambiri kuti tikweze. Nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kuyambira mwezi wa Septemba kufikira pano yagawa chimanga kwa anthu okwana 4.5 miliyoni mu ndondomeko yogawa chakudya kwa anthu omwe anakhudzidwa ndi njala kamba ka El Nino ndi ngozi zina zodza kamba kakusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, Mbusa Moses Chimphepo, wanena izi pamene nthambiyi imapereka chimanga kwa anthu ochokera m'midzi 41 kwa mfumu yayikulu Maganga m'boma la Salima. Yamikani Maganga wafika ndi ripoti. Ngati njira imodzi yokondwerera masiku 16 odziwitsa anthu za Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, Moses Chimphepo, ati kuyambira mwezi wa Septemba mmene anayamba kugawa chimangachi mu chigawo chakumwera mu ndondomeko ya El Nino Response Distribution, ntchitoyi ikuyenda bwino. Chimphepo ati mwa anthu 5.7 miliyoni amene akuyenera kulandira chimangachi akwanitsa kufikira anthu 4.5 miliyoni tsopano. Pakali pano ndinene kuti ntchito ikuyenda bwino chifukwa programu yathuyi tinayiyamba mwansanga mu mwezi wa Septemba, tinayambira kumwera kenako tinabwera maboma onse pano pakati. Panopa wiki ya mawayi tikuyamba maboma onse akumpoto. Pakali pano ndinene kuti zinthu zikuyenda bwino. Boma linatipasa chimanga komanso mabungwe ena amene asali ya boma kuzera mu nthambi ya WFP aperekanso chithandizo chomwe tikugawa dziko lonse la Malawi. Pakali pano tikuyenda kufikira anthu okwana 5.7 miliyoni, koma pano tafikira kaye anthu okwana 4.5 miliyoni. Gulupu chimwavi amboma la Salima polankhula malo mwa mafumu ena onse anamikira nthambi ya Dodma kamba kopereka chimangachi, kunena kuti anthu ambiri akuvutika ndi njala ku midziyi. Tazilandira bwino mafumu onse kuno Maganga chifukwa choti dera muno njala yokukazi otena akonera mwango oti chimanga chimene chithandizira midziyi amene alandira kuti achisamala azide ndiyana. Nthambi ya Dodma yatinso mothandizana ndi bungwe la WFP chimanga chiyamba kufika mchigawo chakumpoto kuyambira sabata lamawa, koma chimangachi akuti chinafika kale m'boma la Likoma ndipo chiyamba kugawidwa pompano. Yamikani Maganga, MBC Salima. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Raise zamawa ndi mzangayo Savita Wilima. Tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates ndilokonzeka kuthandiza dziko lino pothana ndi vuto la mafuta a galimoto. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yowunika momwe nthambi za boma zizigwirira ntchito. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yagonjetsa Zambia ndi zigoli 52-39 mu mpikisano wa maiko a mu Africa omwe ukuchitikira mdziko la Namibia. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu ndipo tibwerere ku nkhani yathu yoyamba yomwe timati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates ndilokonzeka kupereka thandizo lofunika pothana ndi vuto la mafuta mdziko muno kudzera mu ndondomeko yatsopano yomwe boma likhali likugwiritsa ntchito boma kupitanso ku boma pogula mafuta. Polankhula ndi MBC pambuyo pa zokambira nazo, Dr. Chakwera waonetsa kukhutira ndi zomwe akambirana ndi president wa dzikolo komanso akuluakulu ena
aboma. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Jackson Sijali. Poona vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto, President Dr. Lazarus Chakwera anayamba ulendo okachita zokambirana mdziko la United Arab Emirates kuti apeze thandizo pa vutoli. Atatsiriza zokambirana ndi mtsogoleri wa dziko la United Arab Emirates, Dr. Chakwera anati ndi okondwa kuti boma la dzikoli lazipereka kuthandiza dziko la Malawi pa nkhani ya mafuta. Dr. Chakwera anatinso powonjezera nkhani ya mafuta, dziko la United Arab Emirates latinso ligwira ntchito ndi boma la Malawi pa ntchito zina zachitukuko. Obwera kuno ku UAE kwa Dhabi kulikulu la boma lao kukumana ndi president ndiye naso akuluakulu osiyanasiyana. Chinthu chimodzi chimene talimbikitsidwa nacho nchakuti anthu akuonetsa mtima womvetsa zimene tikukumana nazo, komanso akuonetsa mtima wofuna kutithandiza pa nkhani imeneyi, komanso mtima wofuna kuti ubale wathu upitirire mokomera maiko athu kupyolanso pamene ulilipa. Ndiye ndikhoza kunena kuti mzokamba zathu chifukwa nkhani yayikuluyi ndi ya mafuta teleku aonetsa mtima uja kuti zinthu zimenezi zichitike, komanso tikhale ndi anthu amene agwire ntchito yolembalemba zimenezi. Komanso kupyola nkhani ya mafuta amati nanga si nkuteka kuti muliso ndi madera wena tikhoza kugwira ntchito yothandiza kukumana na nduna okhudzana ndi za investment, kukumananso ndi Abu Dhabi Fund for Development. Pocheza nkumaona kuti anthu akhoza kuthandiza madera wena ndi wena monga zija za ulimi, komanso nkhani ya zokopa alendo, komanso ngakhale zemigodi amati sitingakhale kwenikweni kulowa mzimenezi, koma tikhoza kudziwa wena amene akhoza kuthandizapo, ndiye ife tikhoza kukhala ngati wokulankhulirabe. Dr. Chakwera anatinso gawo lina lomwe akambirana ndi lolimbikitsa ntchito za ulimi mdziko la Malawi. Iye anati dziko la United Arab Emirates lilibe malo okwanira oti azilima, kotero pa nkhani ya chakudya amadalira kugula ku maiko ena, zomwe ati ndi mwayi waukulu ku dziko la Malawi, kamba kuti izi zithandiza dziko la Malawi kumagulitsa zokulula zake ku dzikoli. Nduna yoona mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola inati zomwe wachita Dr. Chakwera popita mdziko la United Arab Emirates ndizofunika kwambiri posintha miyoyo ya anthu, kamba kuti zinthu zambiri zimadalira mafuta. Kufuna kuti Amalawi tiyimbe lokoma, Amalawi tikhale ndithu pa mtendere, tizikhala osacheuka chifukwa mafuta ndiye mwitano wa china chilichonse. Pa ulendowu, President Chakwera anakumananso ndi mkulu woyang'anira bungwe lomwe limachita ntchito zosiyanasiyana zachitukuko la Abu Dhabi Fund, Muhammad Saif Al-Suwadi. Kudzera ku bungweli, boma la Malawi lilandira ndalama zokwana $20 million zomwe zithandizire pa ntchito yomanga msewu wa Mangochi Makanjira. Izi zikutanthauza kuti ndalama yokwana $100 million yomwe ikufunika pogwira ntchito yomanga msewu wa Makanjira yakwana. Nduna za mtengatenga a Jacob Hala inati msewuwu ukadzatha uzathandiza pa ntchito za ulimi, zokopa alendo, komanso za migodi. Anthu aku Eastern Region maka ku Makanjira akhala akuona kuti akusalidwa kwambiri ku nkhani ya misewu, chifukwa ndi msewu omwe udayamba kulonjezedwa ndi maboma ambiri mbuyomo, koma palibe yemwe amachitapo kanthu. Komanso ku Makanjira kuja ndi malo ofunikira kwambiri, kuli malo okongola mbali mwa nyanja oti tourism yomwe takhala tikuyinena ija ya ATM strategy, ndi malo omwe akupanga fall in under two of those things, chifukwa pali nkhani ya tourism komanso kuli nkhani za mining. Ku Makanjira kuja kuli migodi ndi zina zofunikira kwambiri monga ma heavy sands, kuti
kuzivuto nkuti kwakhala kuti nkosatsegulika kulibe nsewu ndi chimene zakhala zikuphimbira chitukuko osati cha anthu akumakanjira kokha komanso cha dziko lonse la Malawi. Monga mukudziwa president akhala kunena kuti afuna kuti misewu ikafike pena paliponse mdziko la Malawi, titsegule Malawi ikhale kuti anthu akhoza kubwera kumadzaonako Malawi kudzaona kuli zinthu zotani, komanso tikamba zinthu ngati zimene za mining ndiye kuti zinthu zomwe zakhala kutivuta zinthu za forex komanso kuti tidziyendetsera chuma chathu Mulungu adachika kale chili mnthaka. Ofunika ifeyo tingokhala anthu ochenjera kudziwa kutsegula mipata kumene kuja kuti zimene zitseguke kuti tiyambe kuyendetsa bwino dziko lathu. Thandizo lomwe dziko la United Arab Emirates likupereka ku dziko la Malawi zikusonyeza ubale wamphamvu omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Kuyambira pomwe anatenga boma, mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera wakhala kulimbikitsa maubale ndi maiko ena pofuna kutukula miyoyo ya anthu. Jackson Zichali, MBC, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Padakali pano President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera abwerera kuno kumudzi mawa pa 10 December kuchokera mdziko la United Arab Emirates komwe mwazina wakambirana ndi mtsogoleri wa dzikolo zothana ndi vuto la mafuta mdziko muno kudzera mu ndondomeko yogulira mafuta yomwe yasinthidwa kuchokera ku boma lina kupita ku boma lina. Malinga ndi kalata yochokera ku nduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, ndege yomwe President Chakwera akwere idzafika pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe nthawi ya 1 koloko masana. Aneneri pa nkhani zachuma azipani zotsutsa boma ayamba kuthirapo ndemanga pa dongosolo la zachuma la boma mkatikati mwa 2024 mpaka chaka cha 2025. Tili ndi zambiri mulipotili. Nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu apempha bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB kuti lifulumizitse kufufuza ndi kuthana ndi milandu yokhudza katangale kuti anthu adziwakhulupirira. Akunkuyu anena izi pamwambo wokumbukira tsiku lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu omwe unachitikira pakaphatenga kusalima. Iwo anati chikhulupiriro cha anthu chikhonza kukwera ngati bungwe la ACB litamafotokozera anthu pafupipafupi za mmene milandu yomwe akuitsatira ikuyendera. Akunkuyu ati boma lipitiriza kuthandiza bungwe la ACB kukwaniritsa ntchito zake monga kuphunzitsa anthu, kufufuza komanso kutengera ku bwalo la milandu owaganizira za katangale. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la ACB Hilary Chilomba apempha Malawi kuti azikaneneza anthu za katangale kuti katangaleyu athe mdziko muno. Chaka chino tsikuli aliganizira pa mutu woti kuneneza ochita za ziphuphu ndi katangale ndi udindo wa aliyense. Midzi yopitirira 70 yozungulira minda 18 yati boma la Mulanje ayifikira ndi mauthenga akuipa kochitira nkhanza. Potsatira izi atsikana opitirira makumi atatu 30 omwe anasiya sukulu padakali pano abwerera ku sukulu. Izi zadziwika pamwambo otsekulira masiku oziwitsa anthu zakuipa kwa nkhanza. Austin Kachipeya wafika ndi zambiri mulipotili. Ngati njira imodzi yokondwerera masiku 16 odziwitsa anthu zakuipa kochitana nkhanza pakati pa abambo ndi amayi, kampani ya Eastern Produce Malawi ndi bungwe la Artiglo omwe akugwira ntchito zolimbana ndi nkhanza m'boma la Mulanje anakonza mwambowo. Mabungwewa mwazina anakonza masewero, magule, bandi ya mpingo wa Salvation Army kudzanso masewero a mpira pofuna kupereka uthenga olimbana ndi mchitidwe wa nkhanza. Mmodzi wa akuluakulu kampani ya Eastern Produce Arabson Kachirere ndi mayi Roda Malowa yemwe akutsogolera project ya Tiyambe ati nzosangalatsa kuti anthu ambiri tsopano akudziwa zambiri za nkhanza ndi kuti so akutha kupereka malipoti a mchitidwewu kwa anthu ofunikira. Program imeneyi yathandizira kuti ana achichepere osachepera 30 dapo motsata abwezerezaso ku sukulu kukapitiriza sukulu amene anakwatiritsidwa anakala achichepere. Ndinganene kuti zinthu ngati zimenezi zimene taziona kuti zikuzikulu zomwe program yatithandizira. Ifeyo ngati Arts and Global Health Center Africa timalowa m'midzi
ndikuwaphunzitsa anthu kunena kuti kodi nkhanza ndi chani. Choyambirira munthu kuti ayipewe nkhanza ija kapena adziwe kokanena ayidziwe kayi kuti nkhanzayo nditi. Ndiye timawaphunzitsa kudzera m'masewero osiyanasiyana. Ndiye tinaphunzitsa madrama club osiyanasiyana m'mamudzimu amayenda m'midzi momwe kumapanga masewero owaphunzitsa anthu. Musewero muja amazafotokozaso kuti kodi titati tayisintha nkhanzayi yatha mudzi wathu ungaoneke motani. Ndipo mawu ake pa mpando wa khonsolo ya mboma la Mulanje ya Daniel Chauluka anayamikira Eastern Produce Malawi ndi atiyambe project chifukwa chodzipereka polimbana ndi mchitidwe ochitana nkhanza zomwe akuti zambopereka zipatso. Ati kanso timagwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana povomereza kuti apite kuma communities athu kumadera kumene kuchapo akaphunzitse anthu akadziwe malamulo akadziwe kuyipa kuchitirana nkhanza komanso akazindikira ndipo timazoti ngoti district ikhoza kukhala ndi bata ikhoza kukhala ndi mtendere fati chimene chikuchitika kuchizindikira sangaononge kapena kuphwasifata kuti mbali imene iwo adali poyamba samazindikira china chake. Kwa anthu akumulanje iyi yakhala nthawi yolingalira za ntchito omwe akuyigwira komanso kudzipereka poonetsetsa kuti madera osiyanasiyana akukhala momasuka osachitana nkhanza chipongwe ndi kunyozana. Austin Kachipeya, MBC Mulanje. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wamanja ya Queens lero yayamba bwino mpikisano wa maiko a mu Africa pogonjetsa Zambia ndi zigoli 52-39. Mpikisano wayamba lero mdziko la Namibia. Malawi ili mgulu A ndi matimu a Zambia, South Africa komanso Kenya. Mawa Malawi isewera ndi timu ya South Africa. Timu iyi ikuphunzitsidwa ndi Merewaya komanso Peace Chawinga Kaluwa. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates ndilokonzeka kuthandiza dziko lino pothana ndi vuto la mafuta a galimoto. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yowunika momwe nthambi za boma zizigwirira ntchito. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wamanja ya Queens yagonjetsa Zambia ndi zigoli 52-39 mu mpikisano wa maiko a mu Africa omwe ukuchitikira mdziko la Namibia. Munali ndine Maiseza mawa ndi nzangayo Savita Wilima tukufunirani usiku opambana. Mwasabwa inonse madzulo ano yafika santhawi jati makupatsani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa madera ena mdziko muno usiku wapitawo komanso m'bandakucha wa lero monga kunkhunga ipiye mkhotakota komwe inagwa ya mlingo kwa 31 chimodzimodzinso kuchichiri ku Blantyre. Inagwaso yamphamvu ndithu madera ena monga kuntchisi komwe inagwa ya mlingo kwa 23. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mvula ya mabingu kupitirira madera ena makamaka mchigawo cha kumpoto komanso ena amphepete mwa nyanja. Mvulayi izibwera ndi mphepo ya mkuntho ndetiye ntonse tikakhale osamala. Tikuyembekezanso nyengo yotentha kupitirira madera ambiri a mdziko muno. Izi choncho kamba kamkumano wa mphepo zochokera kumwera chakumvuma kumakumana ndi zochokera kumvuma kupangisa madera ena a mdziko muno kulandira mvula komanso ena kukhala kwa mitambo. Usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a mchigawo chapakati komanso ena a mchigawo chakumpoto. Tiyembekezenso nyengo ya mvula ya mabingu kupitirira madera ena a mchigawo chakumpoto komanso ena a mphepete mwa nyanja. Chimodzimodzinso mawa kudzafunda mawa ndi madigiri okwana 25 kwa Ngabu komanso kunsanje, 24 kumangochi komanso kumonkibe kumatiyembekeze nyengo yofunda pang'ono madera ambiri a mchigawo chapakati komanso kumpoto. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kudzapitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera kumatiyembekeze nyengo ya mitambo madera ambiri a mchigawo chapakati komanso kumpoto. Tiyembekezenso nyengo ya mvula ya mabingu kudzapitirira madera ena a mchigawo chakumpoto komanso ena a mphepete mwa nyanja. Mawa masana Ngabu komanso kunsanje kudzatentha ku Blantyre ndi madigiri okwana 31 chimodzimodzinso tiyembekeze nyengo ya mitambo kudzapitirira madera ena a mchigawo chakumpoto. Madzulo ano mnali ndine tapiwa khuta kumutu
khala nozindikira dziwani za nyengo. But can a